अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. İngiltere yıllık celsası gelecek cumadan itibaren başlamak üzeredir. Yüce Allah'ın lütfuyla celsaya katılmak için diğer ülkelerden misafirler gelmeye başladılar. Ve celsa günleri yaklaştıkça yakın ve uzak ülkelerden misafirler gelmeye devam edecek ve çoğalacaklardır. Aynı şekilde İngiltere'nin diğer şehirlerinden dahi misafirler geleceklerdir. Celsanın misafirleri arasında Ahmediler dışında onlar Ahmediler celsanın bereketlerinden istifade etmek için gelirler. Bunlar dışında İngiltere dışında diğer ülkelerden dahi gayri Ahmediler ve gayrimüslim misafirler dahi celsaya katılıyorlar. Onlar arasında bazı ülkelerin devlet temsilcileri ve memurları yahut tahsil görmüş kimseler gelip katılıyorlar celsaya. Aynı şekilde pres, matbaa ve medya ile ilgili kimseler dahi şimdi çok sayıda katılıyorlar. Bütün bu gelenler çok derin bir göz ile bizim her şeyimizi görürler ve genellikle etkilenirler. Özellikle bizim nizamımızı görünce bunlar hep gönüllülerden oluşuyor. Bunu görünce tebliğin yeni sahaları açılıyor, yeni yollar açılıyor, yeni Ahmediye cemaati konusunda bilgi edinmeye çalışıyorlar. Onun için bu günlerde bizim görevlilerimiz, gönüllüler, erkek ve kadın, kızlar ve erkekler, küçük çocuklar sessiz bir tebliğ yapmakta olurlar. Ve matbaa vasıtasıyla Ahmediye cemaatin basın vasıtasıyla Ahmediye cemaati bütün dünyaya, uzak yerlere kadar tanınıyor. Şimdi basının dikkati bugünlerde, genel günlerde dahi bazen bazı olaylardan dolayı cemaate çekiliyor. Mesela
Burada Avrupa'da bazı terörist olaylarından sonra cemaat üyeleri kadınlar dahi onların kapsamındadır, erkekler dahi vardır. Bunlar İslamiyet'in gerçek mesajını dünyaya vermeye çalıştılar bu olaylardan sonra ve bizim basın şubemiz dahi çok alıştı. Bizim murabbilerinin birçok mülakatları oldu. Cemaatin İslamiyet'in barış dolu talimatı bakımından dünyanın matbaası dünyada geniş bir şekilde bunu tanıtmıştır cemaatimizi. Bu olaylar çoğaldıkça cemaatin tanımı dahi daha da çoğalmaktadır. Kısacası Celsa günlerinde dahi Yüce Allah bu vasıtayla İslamiyet'in tanımını Celsa vasıtasıyla İslamiyet'i tanımanın yollarını bize vermektedir geniş bir şekilde. Celsanın programları, konuşmalar vesaireyle vasıtasıyla Ahmediler maneviyata, ruhani konusunda ilerlemeye çalışırlar ve bir şey öğrenmeye için gelirler. Aynı yerde gayri Ahmediler ve basın mensupları bilgisel ve inanç bakımından bizim talimatı dinlemekle birlikte genel olarak Celsanın ortamı ve Ahmedi erkek ve kadının gönüllü hizmetleri ve misafirperverliği hissiyle onların iş yaptığını görerek İslamiyet'in güzel talimatlarını ameli bir şekilde dahi görürler. Ve söylediğim gibi bu çok büyük bir tebliğ yoludur. Kısacası gönüllülerin büyük bir rolü vardır. Ve gönüllüler, görevliler hangi yerde çalışırlarsa çalışsınlar, onların kendilerinin bir önemi vardır. Ve bu önemi her genel bir çalışandan başlayarak en üst seviyedeki zata kadar her biri onu bilmeli. Genel bir çalışan, görevli, ister su veren bir çocuk dahi olsa onun karakteri ve çalışması onu Allah-u Teala'nın rızasını elde eden haline getiriyor. Aynı yerde yabancıları dahi etkilemekte oluyor o çocuk. Jalsaya katılan misafirler onu belli ederler, söylerler. Aynı şekilde gönüllüler dışında büyük görevlilerin dahi bilmeleri lazım. Yalnız kendi görevlileri ve muamilleri dahi hizmet eden görerek onlardan iş almasınlar. Aksine kendileri dahi acizane bir şekilde bir muamil ve bir normal bir görevli gibi görev yapmaya çalışsınlar. Kendi görevlilerinden ve diğer insanlardan dahi, misafirlerden dahi kendi karakterleriyle yumuşak karakter göstersinler onlara. Çehrelerinde, yüzlerinde kibarlık olsun. Dillerinde yumuşaklık olsun ve güzel ahlak vasıflarını göstersinler. Daima unutmamaları lazım. Misafirperverlik büyük bir şubedir. Ve misafirperverlik yalnız yemek vermek ve su vermek yahut en fazla
oturum hazırlamak değil. Aksine Jalsa Salana'nın yıllık toplantının her şubesi misafirperverliktir. İster ona hangi isim verilsin. Jalsaya her kim gelirse o misafirdir. Ve onun önemini mümkün olduğu vesilelerle onu tedarik etmeye çalışmak, Jalsaya herhangi bir görev yapmakta olan bir kimse için gereklidir. Bunun için Hazreti vaat edilen Mesih Aleyhisselam kendi hislerini bir yerde beyan etmiştir. O bizim için usulü bir rehberliktir. Mesih Muhammed Aleyhisselam bir yerde diyor ki, ben daima düşünüyorum, hiçbir misafir eziyet görmesin. Aksine sıkıntıya girmesin. Daima ben nasihat ediyorum. Mümkün olduğu kadar misafirlere rahat verelim. Rahat verilsin. Dedi ki, Mesih Muhammed Aleyhisselam, misafirin kalbi bir ayna gibi olur. Ve küçücük bir darbe ile dahi kırılır. Onun için bunu daima hatırımızda tutmalıyız ve tabiatlerimizde cebir ederek dahi öyle bir durum olursa bazen misafire rahat ve kolaylık sağlamaya çalışmalıyız. Ve her şubenin görevlilerine söyleyeceğim, eğer onların karakteri yumuşak ise, davranışları, ahlakları güzel ise, sabır varsa onlarda, uygun söz bir kelime dinleme havsalaları varsa, ileri derecede onların naibleri ve muavinleri dahi aynı karakter gösterecekler misafirlere karşı. Onu da belli edecekler. Ve misafirperverliğin güzel örneklerini ileri sürecekler. Ancak eğer görevlilerin yüzünde sertlik olursa, sözlerinde sertlik olursa, şiddet olursa, dikkatli bir şekilde söz dinlemedilerse, öyle bir yalaşkanlık olursa, onların naibleri dahi ve muamelleri dahi aynı karakteri, davranışı göstereceklerdir. Onun için misafirperverliğin en yüce seviyeyi göstermek için her şubenin görevlileri, müdürleri kendi durumlarını muhasebe etsinler ve kibar bir şekilde kibarlığı son dereceye ulaştırmaya çalışsınlar. Söylediğim gibi bir iki şube misafirperverlik değildir. Aksine her şube misafirperverliğin şubesidir. Jalsa Salana'nın ister oturum olsun, ister yemek hazırlamak olsun, yahut yemek yedirmek olsun, yahut transport olsun, yahut temizlik olsun, banyolar olsun vesaire, yahut doktor ve onunla çalışan diğer görevliler olsun, yahut yol gösterenler olsunlar, damlar yahut diğer görevliler, yahut security, korumalık ve bunun dışında diğer şubeler, korumacılık, herkes kendi yerinde ev sahibidir. Evi hazırlayanlar için unutmamaları lazım. İçtimai yerlerde ve çadırlarda dahi kadınlar ve çocukların en iyi şekilde dikkat etsinler. Bugünlerde yaz günleridir, fakat geceleyin mevsim birdenbire soğuyor. Soğuyabilir de. Hadikatul Mehdi'de, Jalsa'nın olacağı yer Hadikatul Mehdi'de Londra dışında 4-5 derece az olur sıcaklık derecesi. Onun için kendi çadırlarını getiriyorlar. Onlar bunu gözlerinin önünde bulundurmaları lazım ki güzel onların elinde hazırlıklar olsunlar. Geceleyin yatakları güzel olsun.
Geçen senenin tecrübesi budur. Çocuklu kimseler bazen mevsim soğuyunca zorluğa giriyorlar. Aynı şekilde yemek yedirenler vardır. Onlar direkt olarak misafirlerle ilgilidirler. Ben daima hatırlatıyorum. Yemek verirken, tabağa koyarken misafirin isteğine dahi dikkat edin. Tabi zor oluyor bu. Fakat çaba sarf edin mümkün olduğu kadar. Ve eğer bir mecburi olursa o zaman güzel bir şekilde cevap verin ona. Sert cevap vereceğinize. Ki diğer kimsenin hissi zedelenmesin. Bu sene jalsa yöntemleri arasında yemek tabakları değiştirilmiştir. Daha önce kullanılan tabaklar hakkında deniliyor ki belli bir sıcaklık derecesinden daha fazla onun içine yemek konmamalı. Bazı kemikler çıkıyor içinden. Ve bizim yemeğimiz sıcak oluyor. Onun için Afsar Jalsa Salana bu sene kullanılan tabakları bana gösterdi. Kağıttan oluşuyor bunlar. Ve yemek koyanlar dikkat etsinler. Belki ince olursa 2 tabağı üst üste kullansınlar birleştirerek. Yemek dağıtanlar bu konuda Jalsa Salana'nın bu şubesidir. Güzel onlara yol gösterilmeli. Sonra taşıt şubesidir. Önemli. Ve bu sefer uzak parking oluşundan dolayı shuttle otobüsler hazırlanmıştır. Ve onu da Jalsa Salana'nın yöntemi daha fazla faal haline getirmeliyiz. Ki insanlar tam zamanında Jalsa'ya katılabilsinler. Ve arabalarla gelen misafirlerin de hatırlarında tutmaları lazım. Onların park yerleri uzak olabilir. Ve Jalsa'dan uzak dahi olabilir. Onun için zamanı mesafe bırakarak, marjin tutarak yola çıksınlar. Aynı şekilde görevlilerin terbiyesi misafirlere daha fazla kolaylık sağlamak ile yapmalıyız. Halk hizmeti ve korumacılık eskisinden daha fazla hazır olmalıdırlar. Dünyanın bugünkü durumu göz önünde bulundurarak. Aynı şekilde misafirlerin onuru ve onların hislerini tutarak bütün bu işleri yapmaları lazım. Kart checking ve scanning ilk günden son güne kadar onu zinde tutmalısınız. Her seferinde eğer birisi dışarı gidiyorsa içeri girerken onu kontrol etmelisiniz, check etmelisiniz. Fakat şunu da gözleriniz önünde bulundurmalısınız ki o his almasın ki yalnız o kontrol ediliyor yahut kötü muamele görüyor. Kısacası Jalsa'nın görevleri öyle görevlilerdir ki ben biliyorum Jalsa'nın yöntemleri gelip geçicidir. Hatalar ve eksikliklerden boşalamaz. Müstakil yerlerde dahi bazı eksiklikler olur. Fakat bizim çaba sarf etmemiz lazım. Biz kendi imkanlarımızı kullanarak ne kadar misafirperverlere rahat verebilirsek verelim.
Celsaya katılan her bir kimse vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misafiridir. Ve vaad edilen Mesih Aleyhisselam'ın misafiri oluşundan dolayı biz her misafire özel misafir saymalıyız. Ve ona misafirperverlik konusunda tam çaba sarf etmeliyiz. Tabii ki Celsanın yöntemleri arasında bir şube, öyle bir şube vardır ki gözetim şubesidir. Gözetliyorlar. Değişik şubeleri kontrol ediyorlar. Onun görevlileri şubeleri hatırda tutarak eksiklikleri kendi kontrol müdür vasıtasıyla dikkatleri çekiyorlar. Fakat her şubenin müdürü bilmeli ki kendi şubesiyle birlikte eksiklikleri görmek için bazı kimseleri görevlendirsin. Onlar kendi şubelerinin, işlerinin eksiklikliğini muhasebe ederek akşamleyin müdüre rapor versinler. Celsa esnasında dahi ve gelecek sene için dahi bunun vasıtasıyla iyilik yapmak için faydalı olacak bu. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bu yöne dikkatimiz çekti ve muhasebe dikkatimizi çekerek bir seferinde buyurdu ki langarhanenin müdürü kontrol etmeli. Fakat o tek başına olduğu için bazen düşünemiyor. Bazı şeyler gözden kaçmış oluyor. Onun için diğer bir kimse hatırlatsın. Ve hatırlatmanın en güzel yolu budur ki müdür kendisi bu böyle bir hatırlatmak için görevlendirsin. O da muhasebe etsin ki nerede eksiklik kalmıştır. Zengin ve fakir ikisi aynı şekilde misafirperverlik yapılmalı kendilerine. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize yol göstermek için bazı küçük küçük şeyleri dikkatimizi çekmiştir. Ve büyük, çok ince bir şekilde misafirperverliğin yollarını bize öğretmiştir. Bir seferinde buyurdu ki yeni bilgisiz kimseler, gelen misafirler tam olarak bilgi sahip değildirler. Burada birçok yeni misafirler geliyorlar diğer ülkelerden. Buyurdu ki bu bizim görevimizdir. Onların her ihtiyacını gözlerimizin önünde bulunduralım. Dedi ki bazen birisi tuvaletin nerede olduğunu dahi bilmiyor. Eziyet çekiyor zavallı. Onun için gereklidir ki misafirlerin ihtiyaçları gözler önünde bulundurulsun. Buyurdu ki böyle işler için görevlendirilen kimselerin görevidir ki hiçbir şikayete yer bırakmasınlar. Çünkü insanlar yüzlerce çaba sarf ederek sıdk ile ve ihlas ile hakkı araştırmak için buraya geliyorlar. Bunu yabancılarla alakalı olarak beyan etti Mesih Aleyhisselam. Fakat misafirperverlik ve konusunda öyle yüzleri kelimeleri vardı ki dikkatimizi çekmiştir ve söylediğim gibi gayri Ahmedi misafirler yahut basın mensupları bizim celsaya katılıyorlar. Onlar genel karakteri de kontrol ediyorlar. Onun için her şubenin görevlilerinin güzel karakterinin seviyesi çok yüksek olmalı. Sonra bir seferinde Mesih Aleyhisselam buyurdu ki benim usulüme göre eğer bir misafir gelirse ve hatta küfür söverse dahi tahammül göstermeliyiz, tahammül etmeliyiz, sabır etmeliyiz.
misafirin sert davranışını dahi onu dahi kabul etmeliyiz. Onlar yabancı mıdır yahut bizim dostumuzdur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tahammülünü nasıl idi? Bir seferinde yazan birisi Mesih Muhammed Aleyhisselam Mesih Muhammed Aleyhisselam misafirperverlik konusunda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi en yüce ve diri bir örneğidir. Yazan diyor ki çoklukla kendi sohbetinde bulunanlar iyi biliyorlar ki hiçbir misafirperverliği ister cemaate girmiş olsun yahut girmemiş olsun, ister Ahmedi olsun yahut olmasın, zerre kadar bir sıkıntı bir misafire zerre kadar bir sıkıntı Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı rahatsız ediyor. Muhlis kardeşler için diyor ki daha da fazla ruhunda coşku ve şefkat oluyor. Ahmedi ihlas sahibi kimseler için şefkat oluyor kalbinde. Bu coşku ve şefkat bize celsaya gelenler için en fazla göstermeliyiz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem misafirin önemini ve ne buyurmuştur? Bu konuda bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah ve ahiret gününe inanmak için 3 şey yapmamız gereklidir. Şu ki iyi bir söz söyleyin yahut sessiz kalın. Komşuya onur verin. Üçüncüsü şu ki misafire saygı gösterin. Onun için misafirin saygısı dahi Allah ve ahirete inanmaktan bir şartlarından birisidir. Bunun dışında birçok şart vardır. Yahut bir müminin imanının en yüksek olması için biz diyebiliriz ki misafirperverlik dahi onlardan bir tanesidir. Misafirperverlik konusunda şunu da söyleyeyim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem misafirlerin din durumlarını ve terbiyelerini dahi gözünün önünde bulundururdu. Bir rivayet vardır. Gelmiş olan misafirlere yemek verdikten sonra misafirlere onların isteklerine göre camiye gönderdi ve sabahleyin hepsini uyandırdı namaz için. Aynı şekilde Celsanın terbiye şubesi bu gayeyle kurulmuştur. Misafirlere namaz için dahi dikkatlerini çeksinler ve teheccüd ve sabah için kaldırsınlar. Fakat sevgili bir şekilde, yumuşak bir yolla. Bu birkaç yol idi. Ben misafirlerle ilgili olarak söyledim. Allah-u Teala bütün görevlilere Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerine güzel bir şekilde hizmet etmeyi nasip eylesin. Namazlardan sonra ben 2 gayb cenazeyi kıldıracağım. Birincisi Seyyid Muhammed Ahmed Hazret Dr. Mir Muhammed İsmail radıyallahu anh'ın oğluydu. 13 Temmuz günü hemen 92 yaşında Lahor'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazret Dr. Mir Muhammed İsmail radıyallahu anh'ın en büyük oğluydu. Ve böylece Hazret Ummul Mu'minin Ammacan kendisinin halasıydı. Kendisi Hazret Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh'ın küçük kızıyla evlendi. Böylece onun en küçük damadı idi. Hazret Dr. Mir Muhammed İsmail 2 defa evlendi. Birincisi Şehvet Sultan Hanım ile 1906 senesinde olduğundan bir evlat doğmadı. İkincisi Abdüllatif Hanım ile 1917 senesinde olduğu Hazret Mirza Muhammed Şefi Dehlevi'nin Muhaseb Sadr Encümen Ahmediye'nin kızıydı. Ondan Allah-u Teala'nın lütfuyla 7 kızı ve 3 tane oğlu doğdu.
Kadiyan'dan 1939 senesinde liseyi bitirdi ve daha sonra Government Fakültesine girdi Lahor'da, mezun oldu. 1943 senesinde uçak kuvvetlerine katıldı. Kendi hanımı Hamdüllatif Hanım Hazret Mirza Beşir Ahmet'in kızıdır ve 3 oğlu ve 1 kızı vardır. Bir oğlu burada Hatlepul'da Sadr Cemaat'tir Haşim Bey ve kızı Doktor Ayşe Hanım Amerika'dadır. İkinci Cihan Savaşı'nda kendisi de yazdıydı durumlarını. Flight Cadet olarak göreve başladı 1943 senesinde ve Cihan Savaşı'nda İngiltere tarafından savaşa katıldı. Burma cephesinde 1945 senesinde uçak mahvoldu uçağı ve kendisi Allah-u Teala kendisini korudu. Sonra 47 senesinde Civil Aviation Mahkemesi'ne girdi. Uçak görevini yaptı Hindistan'da. Ve 1947 senesinde durum kötüydü. Dr. Mir Muhammed İsmail vefat etti 1947 senesinde. Fakat durumdan dolayı kendi cenazesine katılamadı. 2 gün sonra Kadiyan'a vardı. Bunun tarihi bakımından cemaat ile olan olaylar şöyledir ki uçak kuvvetindeyken, hava kuvvetindeyken Hazreti Müslim Maud 2 küçük uçak almıştı. Hazreti Mirza Beşir Ahmet kendisini çağırdı. Hemen gel. Bu hemen Kadiyan'a vardı ve oraya giderek uçağın kontrolcüsü Hazreti Mirza Nasir Ahmet daha sonra 3. halife seçilen o zaman Sadr Khudamul Ahmediye'ydi. O olacak ve bu onun gözetimi altında çalışacak. Fakat o zaman birçok malzemeyi Pakistan'a getirdi. Ulaştırdı Kadiyan'dan. İlgi çekici bir olay şöyledir. Kendisi yazmıştır. Çok tarihi bir olaydır. Önemlidir. Bir gün sabahleyin bana Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh'u Kasr-ı Hilafet'in bürosuna çağırdı ve bana dedi ki sen en büyük şeyi ben bugün sana veriyorum, onu Lahor'a götürmelisin. Şeyh Beşir Ahmet'e vermelisin. Ve bunu korumak konusunda sen Şeyh Bey'e aynı kelimelerle nasıl ben sana söylüyorsam aynı şekilde ona da söylemelisin ve makbuz almalısın ondan. Ve geri gelerek bana vermelisin. Mir Bey diyor ki ben o zaman düşündüm, dedim ki belki Amirul Mu'minin bana cemaatin hazinelerini yahut mücevher ve incilerini bana veriyor. Onun kutusunu onu götüreceğim. Fakat belli bir müddet sonra Hz. Müslim kalktı ve küçücük bir torba elime verdi. Canvas'tan yapılmış olan onun fermuarı dahi bozuktu. Kağıtlarla doluydu. Benim önüme koydu ve buyurdu ki benim Kur'an-ı Kerim'in tefsirinin bir kısmı yayınlanmıştır. Bir kısmı yazılmıştır ve yayınlanmamıştır daha. Fakat birçok kısmı 2. halife dedi ki birçok kısmının tefsiri daha yazılacak. Benim hayatımın büyük bir misyonu bu, gayem bu tefsiri tamamlamaktır. Onun için gece olsun gündüz olsun ben bir şey işte iken ne yapıyorsan yapayım, bir ayet hakkında yeni bir konu aklıma geliyorsa ben hemen onu sade bir kağıda yazarak bu torbaya koyuyorum ve ki ihtiyaç anında onu kullanabileyim.
Sonra dedi ki gerekli değil ki bu kağıtları dedi ki nota bir sara olsun fakat benim için bunlar büyük bir sermayedir. Mir Bey diyor ki ben torbayı aldım Emirül Mu'min'den, uçağa geldim ve Lahor'a getirdim. Lahor'a gidince Şeyh Beşir Ahmet'i çağırdım ve ona verdim ve ondan makbuz aldım. Büyük bir olay, hadisedir. Bu tarihi bir olaydır. Hz. Müslim Mevud'un notları vardı. Hz. Müslim Mevud özel olarak söylediydi. 1950 senesinde Müslim Mevud dedi ki sen uçak kuvvetlerine geri gidebilirsin. Ondan sonra da 1965 senesine kadar hava kuvvetlerinde görev yaptı ve Wing Commander olarak oradan emekliye ayrıldı. Ve bu arada büyük kursları yaptı. İngiltere'de dahi tahsil gördü. 1960'tan 63'e kadar Kuveyt'ta Staff College'da bir hocalık yaptı. Askeri okulda. ...1953 senesinde buraya geldi bir kurs için. O zaman Chaudhry Zahur Ahmed Bajwa burada murabbi idi, muballik. Diyor ki tahsilimi tamamladıktan sonra geri gitmek için birkaç gün vardı. Ben misyonda kaldım Bajwa Bey ile birlikte. O zaman diyor ki Colonel Douglas ile görüşmem bana nasip oldu Bajwa Sahab vasıtasıyla. Bajwa Bey beni tanıttı ona. Colonel Douglas, Albay Douglas'ın yanına gittik diyor. O dedi ki ben ona Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın duruşması hakkında, bir adam öldürme hakkında bir duruşma vardı, onun hakkında sordum. Albay dedi ki ben o zaman vali idim, Gurdaspur'un valisi. Bu olayla alakası nedir? Bu olaydan önce, ondan birkaç sene önce bir olay vardır. Ben onu sana söylemek istiyorum. Ben oradan başlıyorum. Albay Douglas dedi. Dedi ki ben o çağda, o zamanda Batala'nın asistan komisyonu idim. Amritsar'dan ben geliyordum tren vasıtasıyla. Bir tarihi bir olayıdır. Son vagonda ben birinci derecedeki vagondaydım. Amritsar'dan başlamadan önce Gurdaspur'un asistan komisyoner bana mesaj verdi ki seninle önemli bir şey söylemek istiyorum. Batala istasyonunda seninle görüşeceğim. Colonel Douglas diyor ki ben Batala, benim trenim oraya varınca asistan komisyoner orada yoktu. Ben dedim ki belki ilk vagonda beni arıyor olabilir. Ben hemen trenden indim ve yavaş yavaş giderek trenin ön tarafına gitmeye başladım. Hızlı bir şekilde. Albay Douglas ona dedi ki ben kaldırımın 3'te 2'sini kat edince bir de ne bakayım ki karşıdan adamın birisi geliyor. Gözleri aşağı dikmiş, çevresinde bir çekicilik vardı. O kadar ki ben sarsıldım. Diyor ki dünyayla hiçbir alakası yok gibiydi. Yavaş yavaş yürüyordu. Benim için mümkün değildi. O kadar nur yüzlü bir çehreden gözümü kaldırayım. Ben çehresine bakmaya devam ettim. Benim yanımdan geçti. Ama ben onu görmeye devam ettim. Sonra ben ters yürümeye başladım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam başka türlü gidiyordu. Ben onu görmek için ben yüzümü ona diktim ve ters ayaklarla gittim ki ben onu görmeye devam edeyim. Bu arada Hindistanlı istasyon müdürü geldi.
Fakat beni görünce biz çarpıştık ve o yere düştü. Halbuki hata bendeydi. Fakat İngiliz hükümeti vardı. O müdür Hindistanlı olduğu için özür dilemeye başladı. Ben dedim ki hayır, sen değil, benim hatam vardı. Ben ona dedim ki söyle, buradan giden adam kimdir? Dedi ki sen onu bilmiyor musun? Bu Kadyanlı Mirza Bey'dir. Mirza Gulam Ahmed aleyhisselam. Diyor ki ben çok hissi olarak mağlup olmuştum. O kadar nur yüzlü bir çehreyi ben hayatım boyunca daha önce görmemiştim. Bu etki benim üzerimde uzun zaman devam etti ve daha sonra ben onu unuttum yavaş yavaş. Diyor ki ben hakim olunca Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dosyası benim önüme geldi. O zaman baktım ki dosya tamdır, hazırlanmıştır duruşma güzel bir şekilde ve içinde bir eksiklik yoktur ve suçluyu mutlaka cezalandırmam lazım. Fakat ben baktım ki Mirza Gulam Ahmed, Kadyanlı Mirza Gulam Ahmed suçludur. Ben sarsıldım. Kalbim bunu asla kabul etmiyordu. Kaç sene önceki şey aklıma geldi. Bu çehreyi ben Batalat istasyonunda gördüydüm. Böyle bir iş yapsın, ben onu düşünemiyordum. Diyor ki ben çok huzursuz kaldım ve huzursuz devam ettim. Kaç defa bir hata bulmaya başladım fakat bulamadım. Bu arada ben İngiliz polis müdürünü çağırdım ki onunla ben danışayım. Sordum polis müdürüne, Abdülhamid suçlamıştı ki beni adam öldürmek için Mirza Gulam Ahmed beni göndermiş demişti. Abdülhamid polisin idaresi altında mıdır yahut kilisenin yönetimindedir. Polis müdürü hemen hatırladı ki polis büyük bir hata yaptı. Çünkü polis Abdülhamid'i kendi elinde tutmadı, kilisenin yanında bulundurdu. Ve hemen koşarak gitti ve dedi ki ben hemen geliyorum. Belli bir müddet sonra geri geldi. Dedi ki biz büyük hata yaptık. Biz Abdülhamid'i kilisenin yanında bıraktık. Biz şimdi onu aldık ve o kabul etmiştir ki bu hata tamamen bu yanlıştır bu duruşma ve para almak için ben bu yalan uydurdum. Bütün şehadetlerden sonra Colonel Albay Douglas diyor ki ben Mirza Bey'i beri ettim. Dedim ki siz isterseniz siz bunlardan para cezasını alabilirsiniz. Fakat o dedi ki hayır, bizim duruşmamız Allah yanındadır. Ben asla para cezası istemiyorum. Bu iki tarihi olaydır. Ben onlardan bahsettim. Birisi malzeme getirmek Pakistan kurulunca ve bir de bu. Diğerler siz dinlemiş olacaksınız fakat bu olay bunları birçok fazla insan bunu duymamışlardı, daha önce okumamışlardır. Söylediğim gibi kendisi Hazreti Dr. Mir Muhammed İsmail'in en büyük oğluydu ve bu bakımdan İntihabe Hilafet-i Seçme Komitesi'nin sahabinin büyük oğlu olması bakımından üyesiydi ve 3. hilafet, 4. hilafet ve 5. hilafet bu komiteye katıldı ve dedi ki seçim anında insanların hissinden ben şehadet edebilirim ki hilafet Yüce Allah tarafından verilir. Çünkü bazen insan başka bir şey düşünüyor. Fakat Allah-u Teala kimi seçtirmek istiyorsa kalbinde Allah-u Teala sevgisini yaratıyor. İnsanın kalbinde. Çok iyi dua eden, zikri ilahi yapan, sessiz bir kimseydi. Ve Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyordu. Aşkı vardı. Kızı yazıyor. Allah-u Teala ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i derin bir şekilde seviyordu. Derdi ki Allah'ın yüceliğini her gün hissetmeye çalış. Yalnız geleneksel ibadetin bir faydası yoktur. Sonra diyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karakterini okursak gözler yaşardı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in değişik yönlerini, karakterin değişik yönlerini sevgiyle bir şekilde zikrederdi. Diyor ki dünyadaki işler, mesela yürüyüş ve suda yüzmek vardı, zikrederdi daima. Ve baba çok şefik baba idi. Çocuklara nasihat ederdi. Hilafet ile derin ilişkisi vardı, kuvvetli. Benimle dahi hilafetten sonra özel bir ilişki kurdu. Onu daha da çoğalttı ve ihlas ve vefa gösterdi. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin, mağfiret eylesin ve çocuklarına dahi onun iyiliklerine bağlı kalmaları nasip eylesin. Amin. İkinci cenaze Mahmuda Begum'un cenazesidir. Chaudhry Muhammad Siddiq Bhatti bizim Muballigh-i Silsila Nijer Asgar Ali Bhatti'nin annesiydi. 16 Temmuz günü 73 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun ailesinde Ahmedi 1928'sinde geldi. Dedesi Chaudhry Sarwar Han merhum Ahmediye cemaatine katıldı. Oğlu yazıyor ki, diyor ki para tasarruf ederek hayatını geçirdi. Hayatı boyunca dua ile hayatını geçirdi. Hilafeti çok severdi. Cemaat hizmetlerinde çok katılırdı. Çok sade ve fakirlere bakan bir kimseydi. Namazı ve Kur'an'ı çok severdi. Sabah teheccüd için kalkardı. Ve derdi ki teheccüd ben evlenmeden önce başladım. Ve hatırlamıyorum ki tembellikten dolayı ben bunu bırakmış olayım. Teheccüd namazını. Hemen bütün işlerden boşalarak namaza kalkardı. Onun kocası 28 senesinde Sadr Cemaat kaldı. Burada misafirperverlik ve gelen misafirlere misafirperverlik konusunda çok onlara misafirperverlik yaptı. Oğlu diyor ki mal durumu iyi olmamasına rağmen fakirlere bakardı. Eğer bir mal darlığı varsa namaza başlardı, dua ederdi. Ve darlık olmasına rağmen çocuklara tahsil verdirdi. Hatta mücevherlerini dahi sattı çocukların tahsili için. Erkek kardeşlerinin ve anneleri babasının ölümünü sadmesine girdi. Fakat şikayet etmedi. Aynı şekilde 2 torunu dahi vefat etti. Musiye idi. Kocası dışında 2 oğuz ve 6 oğlan bırakmıştır. Söylediğim gibi onun oğlu Asgar Ali Bhatti Nijer'de murabbidir. Ve tebliğ sahasında oluşundan dolayı cenazesine katılamadı. Allah-u Teala merhumenin derecelerini yükseltsin ve onun evladı için bütün duaları kabul buyursun. Bunun evladına dahi hayırlarını devam ettirmeleri nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر